Autoridade Suku Karaubalu, Postu Viqueque Vila, Munisípiu Viqueque, hamutuk ho Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, KPK, kinta liubá, kontinua sobu barraka sira ne'ebé negosiante sira uza hodi fa'an produtu lokál ne'ebé besik iha estrada ninin hodi muda negosiante sira ba Merkadu Antiga Viqueque Vila. Xefe Suku Karaubalu, João Pinto, haktuir, muda ona negosiantes balun ba ona merkadu tuan, maibé negosiante balun sei kontinua fa'an sasán iha barraka sira iha estrada ninin, nune'e autoridade ho KPK akompaña husi Polísia Nasionál Timor-Leste Eskuadra Viqueque Vila hodi sobu barraka sira ne'ebé besik estrada ninin. Ita haruka pedidu ba iha prezidente autoridade para atu hatún ekipa konjuntu ida para bá apoiu konsellu de suku para atu halo limpeza iha ne'e para ita atu tun mai. Entaun ita hakarak ita-nia Viqueque ne'e fo'er hela de'it ne'e. Tan ne'e maka ita inisiativa hamutuk ho membrus KPK, ho konsellu de suku tomak, akompaña ho PNTL para bele mai akompaña, entaun ita muda sira mai para. Ita muda de'it mak sira ne'ebé maka fa'an modo de'it. La tuir ba maka Viqueque ne'e ita hotu nian ne'e, la'ós Viqueque, la'ós suku Karaubalu nian ne'e, Viqueque ita hotu nian, ita hakarak Viqueque mós, ita tenke koopera malu. Tan ne'e mak ne'e, ita bá ita ko'alia aprosimasaun. Bá ko'alia fuan ba fuan, la konkorda. Pasiénsia, ami sobu daudaun ona para na'in lori sasán tun mai. Iha fatin hanesan, reprezentante negosiante Aposto Teixeira da Silva haktuir, nu'udar vendedór koopera ho suku Karaubalu hodi limpeza mós lixu sira iha merkadu tuan laran, atu negosiante sira bele uza hodi fa'an sira-nia produtu lokál hodi sustenta ba nesesidade loroloron nian. Tanba ami fatin ne'e maka ami kloot liu, tan husi merkadu laran ba fa'an tiha iha estrada leten. Maibé agora atu koopera hamutuk ho be suku Karaubalu, xefe suku, hamutuk ho ami, ami atu hadi'a fatin ne'ebé maka, ya, atu bá seguru ba ami, komunidade, atu fa'an, ki'ik ka boot, ami buka hotu ami osan iha merkadu laran maka ami foin hetan. Maibé muda tun muda sa'e de'it ami bá mai hela de'it. Durante tinan naruk nia laran, ami balu mate, balu monu, tanba balu halasa tiha fali ba be leten ba estrada, nia mate. Entaun balu nafatin moris iha merkadu laran, ninia sasán sira-ne'e nia hahú tiha de'it, mas ema tama mai atu sosa la iha. Tuir dadus negosiantes ne'ebé muda ba Merkadu Antiga Viqueque Vila totál hamutuk 40 ne'ebé balu hahú fa'an iha merkadu laran.